Gabi majalah horas dia muna raja ni pamurun nami raja siat turi. Molo hami nungatung masalah situ tu rohanami mangido somba naung pinasaha muna tu hami. Di hamuna hula-hula nami raja si mare-mare dohong di hamuna tulang naruh nami raja gugu di pangido pahompumu naing marmeme hitaninna boaka pung doli. Dos mata hitam gabi majalah horas. Di hamuna hula-hula nami mulai sian naposo sahat tu nama dua dos marohata deh. Alana nunga ditolobi raja di hula-hula ta doho akau punta dinanaing marmeme boruta doho helata ita. Jadi mak dihamuna parmusik nami alana marmeme buru nami doho hela nami mahami di bagasa tikion baik damang ma gudang marmeme.
Bariban nami. Nah udah petok kami di luar tol. Saudura mahita ke Bariban. Roma hita baru bere nih. Udah tahu. Jadi mau lihat di mana pandai nabi. Gabi mah. Ala Roma kami kamak baru na. Aka Bariban na. Lao Madialo dia ka poda na pinasa mi hula-hulai tuhami na berdulu lasongoni manang parnenian nami tuang kinamio anak buhati teke agi ikombangi doho tuham podai ngai lepe tuhami berdulu jadi lenon nami matuhamo na dua jadi pe anggia Bariban jadi nggak disuk kami ngamak borong dok na borong lasoni manangat ka Bariban mo na hudipak kami di ingananon mau dati ma di Tuhan bodoh kami toros sopiga dari rumah robe siat di sana uan jadi laspar video pak pada nami neng rumah kami ngamak borong na akan na borong na Bariban na bahan majoro godang na hobar tusi Saat berjumpa di danau